Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэрбит. Бүгүн 20 сыгылаҕа бука бары өр күүппүт тойон мүрү кытар Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэрбит. Бүгүн олунньу сүүрбэт сүүрбэ күнүгэр бука бары Бороҕон Уус Алдан олохтоохторо наһаа кэтэспит культурабыт да барыһа арыллар күнэ. Дьэ көрү хайгана бу. Бэлэм бөҕөтө буола турар. Билигин манна аҕыйах бириэмэнэн саҕаланыаҕа барыта. Бастаан бу манна бастакы этээскэ лентаны быһыы буолуо. Бүгүҥҥү ыалдьыттар ол курдук Айсен Сергеевич Николаев биһиги Ил Дархаммыт Александр Николаевич Жирков бэйэлэрэ кэлэннэр лентаны быһыахтара. Бу Валентина Романовна бүгүҥҥү тэрээһин биир саамай тутаах киһитэ. Валентина Романовна, браво Итиитик истинник эҕэрдэлиибит бүгүҥҥү бырааһынньыгынан. Уонна хаҥа дыбарыас туһунан бүгүҥҥү бэлиэ туһунан. Оттон бүгүн сүрдээх долгутуулаах күн буолла. Биһиэхэ барыбытыгар, культура үлэһиттэригэр уонна оттон бары улууспут олохтоохторугар барыбыт үөрүүтэ буоллаҕа. Онон бүгүн дьэ долгуйа биһиги саамай ытыктыыр, убаастыыр дьоннорбутун, салалтабытын Ил Дархан Айсен Сергеевич Николаевы, Александр Николаевич Жиркову кэтэһэбит. Долгуйа бүгүҥҥү аһыллыыбыт олох үрдүк таһымнаахтык аастын диэн баҕарабыт. Манна Үтүө күнүнэн бырааһынньыгынан! Бу Улахан дыбарыас хаһаайына. Уонна бэйэбит бу кэнники передача Чыгаан бис. Аха. Аха, сиваларын. Бу культура дворын биир тутаах киһитэ бар. Василий Петрович! Эҕэрдэлиибит! Уонна бүгүн хайдах илдьэ бэлэм? Бэлэм үчүгэй. Кэтэһит, долгуйуу баар. Этэҥҥэ буоллун барыта. Василий, Бэлэмнэнии, бэлэмнии манна иһирдьэ эмиэ элбэх. Бу манна эрэ буолбатах. Барытыгар буолар. Бо, кыргыттар хайдаҕа кыргыттар настроение? Бырааһынньыгынан. Оо, саҥардан. Мама самый красивый кыргыт. Айуу, махтал Так, маны киирэн иһэбит. Барыта бэлэм бөҕөтө. Бу маны аттаран! Алаадьы буолар дьолу, ha? Саха омугун үгэһинэн аан бастаан ыалдьыттары О, куойбу көрдө. Куойбу кэллэ. Бырааһынньыгынан, Саха үгэһинэн аан бастаан Ага. Александр Ушницкий эҕэрдэлиибит. Бу биһиги Уус Алданнар эмиэ биир хаамай тумус туттар, киэн туттар Александр Ушницкий үлэ бэйэтинэн бүгүҥҥү тэрээһиҥҥэ ыллыыр. Бу Борҕон олохтоохторугар Уус Алданнарга Үтүө күнүнэн күндү дойдулаахтарым, буолу үчүгэй киэҥ-куоҥ, тупсаҕай туттуулаах уораҕай арыллыбытынан барытын эҕэрдэлиибин. Үрдээх үчүгэй тутуу-хатыы буолбут. Ону барытын ыҥырабын, кэлэн сылдьыҥ, дуоһуйа сынньаныҥ диэн. Махтал, эҕэрдэ. Так, зал бу. Бу зрительный зал святая святых диэн манна бар, Ограничение буолан хорохторбутугар итинник бу не садиться диэн суруктардаах. Уонна биһи Көрөөччүлэр хаҥа культура дыбарыһа аһыллыбытынан улууспут олохтоохторун, ыалдьыттарын бука барыгытын эҕэрдэлиибит. Биһи өр күлпүт бу культурабыт дыбарыһа аһыллыбытынан үөрүүбүт муҥура суох. А, сынок, кэнни көрөбүт да. Көрөбүт. Билигин манна дьэ бу олох аҕыйах бириэмэ кэлтигинэ Айсен Сергеевич манна тахсан эҕэрдэлиэҕэ приглашеннайдар договор киирэн олоруохтара залга. Ол өттүгэр биһиги ведущайдар. Наһаа долгуйан иһийдэбин, бэйэм эмиэ бу суонаттан амастык ведущай. Семен Орлов здоров! Дворец биир тутаах үлэһитэ, аккомпаниатор, музыкалары гына оҥорооччу Сема аҕыйах тыллаабыра. Этот. Музыканнар иликтэ. Аҕыйах тылы хаҥараллар. Салгыы иккис лээскэ хаадьата. Сака. Вот на. Ага. Бүгүн булаҕына мааскаларбытын бары кэтэһэ диэхтээхпит. Маннык ирдэбил баар. Ити алаадьы киэримин кырды буоллар. Ничего да? Алаадьы Ким буолар бу да? Люба. Люба алаадьытан Так. Иннокентий Аманатов, Здравствуйте! Бу управление культуры туох баар чааһын бу кыбаратын көрөн дьаһайан дьаачытуона аҕыйах тылы көрөөччүлэргэ бүгүҥҥү бырааһынньыгынан Бүгүҥҥү бырааһынньыкпытынан барыгытын культура үлэһиттэрин уонна улууспут олохтоохторун барыларын бу бүгүҥҥү үчүгэй бырааһынньыкпытынан эҕэрдэлиибин. Уонна то этэҥҥэ буолан барда наһаа үчүгэй күннэр буоллуннар. Спасибо. Пандемия бит игин аастын. Самое главное. Афанасий бу хаус саҥа культура дворегын хаашынай чааһын сэбилисе аҕыйах тылы көрөөччүлэрбит коллегаларга Тоҕоттон хаа кулууп арыллыбытынан барыларын итиисин эҕэрдэлиэм этэ. Сон тула бары үлэтэрэтилэр была. Кэлиҥ сылдьыҥ. Бу вай бар юбилейга турарбытыга. Оннотон бу арыгаардылыга кыттыгагын дии. Онно Ситиһини баҕарабыт. Так, эрийэ тутар Биг красавчик! Маны таараппыт дьэ. Саҥа бу дворецка как говорим Музыка тыаһын барытын холбооччу биир самый тутаах үлэһит. Звукооператор Семен Степанов! Маны киирэхэ. Красота. Чара? Здравствуйте. Здравствуйте. Бля, биһиги ытык ыалдьыттарбыт. Биһиги сыанабыт уота күүһэ. Петрович. Биһи панаматтан барыга. Вау! МЦ отдельный сэбиэдиссэйэ Иван Захаров. Оны биһи бу дворец биир самый туда үлэһитэ. Хаһан даҕаны сынньаммат үлэлиир курсу Виктория! Кэлээччилэргитигэр аҕыйах тыллаах Бүгүҥҥү бырааһынньыгынан Бырааһынньыгынан үөрүүлээх Саҥа дворец арыллыбытынан дьэ тиийэн кэллэ. Сайбыты киирэн көрөн. Аҕалнай кулаата. Зрительный зала.